Hwnkhe ang waisa phuru Sunday Love Devi Jamatia ni video khaiya de. Haiya bo aswk phaisa, comment kaham bo aswk phaisa. O fan, fan khorang ni bagwi se ani khorang hwnkhe aswk tore do, no hwnkhe ba teisa hai loud roi sama kheno ta, hwnkhe oro bole hwnkhe gana gini bara tongnai rok tongo, baksa baksa ano naisajak pha tongnai ta, hwnkhe sagrana. Santi Love, Santi Love khna manliya. O agi bahaino chwng chwrai phuru ta, Santi Kali hi tong de. Ang je nukmani, ang je khnamani, mokol bai nukmani, bo khnao, mokol bai nuk do, bono ma sao. Agi sin para o haino borok do no bo Santi Kali sitso, je Santi Kali sitso rok hwnkhe Santi Kali bai mumani rojak mang swngnai. Santi Kali bo swkal srwngno swkal. Hwnkhe je Santi Kali sitso rok ta ang nukmani para o tong phano chwrai phuru chwrai tole aswk ya khasijak da. Chini para o Santi Kali jokhon te phaila hwnkhe hai joga kul kul khlaiwi Santi Kali ni yakung sumani twi tongya de bono si nwng bai ta aswk hai. Bo hai borok se tongo. Tei kaisa kok sama sugo. Nwng hai Santi Kali wngthung, Santi Lakshmi Jamatia wngthung, jepha mwtaino no nwng bisas khaiwi khonwi tong phano, nini bwhwino bo ta sini di, nini bwsaino bo ta sini di, nini bwsa bwtwino bo ta sini di, nini nok hukno bo ta sini di, ta yakari do. Omo hai khe nok huk bwsa bwtwi bwsai rokno yakaiwi mwtai seba khai di, jephano seba khai di, bo hai rokno hwnkhe borok mwnwiso naithokjak wng do. Nwng family tongtwtwino kaham kwrwng khe tongwino nwng mwtai ataino prathona khaiwi suriwi tongdi buchibai kha de. Bo haino hwnkhe bui koi hwnya. Ang ong oro mwtai ma bo, Krishna ma bo, Saraswati ma bo, Lokhi ma bo, bo hai hi mawi nijini nok huk, nijini poribar ni borokno yakawi tongmani khe hai. Jotono no phung kaham. Je tabok kaisa gotona no twiwi Baby Jamatia YouTube vlog. Bono twiwi je bo kok samani. Chwng Sorbong Santi Kali ashram ni theke khe belai ni bono chwng sinijak laha tei ibo chajak liya. Bo je kok sai tongmani Gurudev Santi Kali bwrwi rokno mohoni rok tei loge twiwi yang yang guri tong phumani bo ekdom dalar. Bo kuno ashram somonde kuno isi siya. Haini bagwi bo je boni YouTube vlog o phaiwi je sita pita kok samani bono chwng belai no chajak liya, ibo sinijak laha tei bono jora ma laha khe chini oro phaiwi nwng Sorbongo phaiwi guri nai thang phaidi. Omo ashram joto no wansa, pahari, riyang je 19 khan dopha tongnai ya, 20 khan dopha tongnai Tripura rajyo o. Boni sara bo chini oro baire ni hoite khe Thailand, Malaysia, nini Singapore, bo tei hai rokni sani chini oro borok phaiwi tei bibinno rajyo ni Bharat borsho ni kwbangma no scientist wngthung, nini IAS, IPS wngthung, montri, MLA jotono phaio oro jaga o. Nwng phaiwi visit khai nai thangdi. Ashram somonde siya hinkhe haino kokno ta sadi. Toma hwnmale chini omo wngkha jara buma bupha kwrwi tongnai, borokno twiwi chwng tongo oro jaga o. Jara bwsa bai cherjakya, parani rikhlai rwjak, boto hai borok bo chini oro tongo. Hinkhe nwng siya kukya hai kokno samani belai kheno chaya. Chini Gurudev Santi Kali je thwi thangnai Gurudev, tabuk bortomano je tongnai borokni kok hinkhe omo hai se. Nwng mwnwiso wngwi, mwnwiso khe achai phaila hai khe, je ha saka o jib nawi mokol phiyogwi tongnai bono jotono nwng hamjak di hinwi sao. Tei kebo dormoni proti o agat ta khai di, nwng Christian phang di, Musulman phang di, Buddho phang di, Jain phang di, jeno phano nwng khai tong di hai phano jotoni dormoni proti o nwng sonman rw di. Bebe Jamatia nwng nini oro kuno nini guru kwrwi, na sikha guru tongo, na dikha guru tongo, na nini kormo guru tongo. Nwng sudu kisa YouTube khaiyani swrwngma drong wngkha na haini bagwi nwng rwngya twtwi nwng khaimani wngkha na haini bagwi nwng onek kisu bul kok sakha na ashram ni birudde. Nwng je oro chini ashram no opoman khaimani Nwng phaiwi visit khai nai phaidi, chwng nono mungsa khaiya. Jora mala hwnkhe oro phaidi, chwng oro Sorbongo Santikali ashromo chini oro praino 400 jona chwrai tongo. Tei nok huk kwrwi, guardian kwrwi bo hai chwraibo tongo kwbangmano, boterokno phai nai thang phaidi. Tarpore nwng chajakya khe chajakya tongdi, je chajaknai bo khai tongnai. Nono khamkha pha Gurudev Santikalino hajakdi hinwi chwng hoya, nono khamkha phano chwngno roi cha rwphaidi bo hoya, chini oro rwphainaibo kwbangma, chanaibo kwbangmano tongo. Nwng mala hwnkhe phai nai phaidi chini oro phaiwi. Toma hwnmale oro je babe cholai tongo songstha, nwng bo tai songthani birudde omtai khe siya kuya kok samani belai kheno chwng Sorbong Santikalini ashrom hoite khe belai no chajakliya. Chini oroni satro wngthwng, master wngthwng, jara oro samung khai tongnai kormochari wngthwng, jotono chajakliya nini kokno. Nwng kaisa YouTuber hwnkhe somajo bomo hai sita pita wng tong. Nini jemon drugs chamani, nini family kok banglaimani, bo tai hairokno se nwng prochar khai nangmani. Nwng sadharon kisa views nawani bangwi kaisa songthano nwng omtai khe opoman khaimani. Nono jara Santikali ashromo hajagwi tongnai sit sorok, wansa phangthwng, pahari phangthwng, je jati phangthwng, je dormo khaithwng, oroni borok nono kebo phano o kokno nino somorthon khaiya khanai. Toma hwnmale nini je oro Gurudev Santikali bwrwirokno mohani rw pho tei omo loge twiwi guri phungmani bo purano obastob kok. Chwng 2004 ni sing o songstha bai loge tongo. Chwng satroni hoite khe oro songstha o tongo. Gurudev bomo hai samung khai tak botomano je Maharaj tongnai ba je oro botomano Maharaj ni sarabo tongnai rok, borok twma samung khai chwng jotono khula mula khe jotono naibo tongo, joto ibo sibo, haini bagwi nono chwng phuaing jorao chwng omta hai YouTube rogo phaina muchungya phano nini kokno khwnawi chwng miya horo tongmaliya. Nwng je FIR khainai swba bai sao. O FIR khainai rok kebo education department ni OSD, kebo agriculture ni scientist, kebo tongo SDM, kebo tongo BDO, bo ta hai joto sikito somaj mangsi nini birudde case khai wngkhe nwng bomta hai jaga thang tongwi nwng borok bai tini omo hai khaijak nangkha. Teibo tongo oro jaga o World Bank ni bo samung khainai chakri khai tongnai bo ta hai porjonto satro tongo, omo sitso tongo oro jaga nwng phai nai phaidi songstha somonde bomo hai cholai tong. Nwng je kok samani bo ekdom chini bwkhao no nanglaha. Nwng YouTuber hinkhe YouTuber nini samungno khaidi. Siya kuya khe songstha no ta sadi, chwng oro jaga o nwng je nini boyos tangnai khe ba, chwng bai baksa wngano. Jure wngla hinkhe 40 bosor wngano. Hinkhe nwng Gurudev thwimani si oro jaga o 26 bosor kalai tongkhana, ang sothik tarik samaliya phano 26 bosor kalai tongkhana. Je chini bukung bara rok siya kuya khe bolong borok hin borok butharmani pore o songstha ni je barja twi tongnai rok bahai khe cholewi tabok o songstha no aswk jora khai khe borok sai mano. Jara sitso tongnai rok borok bahai khe songstha no loge twiwi Maharaj bai loge twijagwi tabok chwng aswk jora chini songstha wngkha bono chwng sai mano. Hinkhe nwng siya kuya khe nini kok thaisa belai kheno chaya kok samani tongo. Bono nwng mala hwnkhe oro phai nai phaidi, chwng bai malai phaidi. Chwng nono ibo buya, ibo tokya nai thang phaidi nwng phaiwi. Nwng chajakya khe kaham de hamya de, nai thang phaidi. Kaham de hamya de, nai thang phaidi, nwng chajakya khe chajakya tongdi. Chwng joto dormo no soman chuk kheno nugo. Chini oro je Maharaj Pradyut Kishore rohormani Durga murti bo tongo. Nwng mungsa khaimaya khaimaya wng sao. Chini oro onek jona tongo, bo hai tongo je phaiphoro buma bai him phaimaya. Boroni jati gusti kwnwi khe roi phaiwi bachaisa himya no porjonto oro jagani je bortomano je Maharaj tongnai Santikalini. Bo sudu thikna naiwi twi pora kaisa khama baino bachai him thangwi thangmani bo nukha. Bwsa manya 15 bosor khe tongwi oro jagani je jogoni prosad chawi, phol chawi, bono mawi, nawi, bwsa mama bo nuklaikha chwng. Tei idaning kalo je nirok nwng tole Notun Bazar beri dugan hin sao. Nwng obosoi khna khna Dumur o je chini Omorpur ni gotona twi o kwlai songwi borok thwimani chwrai mangnwi. O chwrai porjonto chini Maharaj twmai saka boni oro sokphai phoro ani le chwrai omthai khe thwi pai chwrai thwijaknai ba guardian bo belai imang chimang khe phaimani. Hai phano bo chini oroni Maharaj twmai sa, ang tole nono bwsa romaiya, hai phano chini mwtaino sadi, nini bo mwtai, chini bo mwtai, jotoni mwtai bono sadi, tarpore nini oro ogo o chwrai ni chwrai phano achainai, o hai phano jogoni phol nadi hwnwi bo te hai khe nawi, jogoni phol nawi, boni oro ogo hai haino je thwinai chwrai bono achaiwi tabok o borok rok si kuti kuti malik rok. Borokni oro ibo chabai maya, ibo nongbai maya, bo te hai borok sa se oro phaiwi ashram no seba khai tongo. Hinkhe nwng sadharon YouTuber, nwng sadharon YouTuber kaisa bwsaini upor de palaijak tong, bono samaya, nini obostha rok naila hwnkhe tole nwng oboisoi ni omo wngkha na, mungsa besi porejak bo wngthanai ya na, besi chakri khaijak rok bo wngya na. Nwng mungsa siya khe omta hai khe sala hai khe jero nini chama phano chaya wngnai. Nwng YouTuber hinkhe somajo je chwng pisone kwlai tongmani, ungklok kwlai tongmani, bono si naidi. Tabok chini Baba Goria Mission, borokni lokho twma bo chini bwsarokno lekha kwrwng khe twlang thangwi kuchuk sakao achuk rwmanai jat, jemon IAS officer, IPS officer, TCS, TPS, doctor, engineer, scientist, bo tahaio achuk rwmani lokho Baba Goria Mission ni. Same Santikali Ashram ni lokho bo omo haino hostel o chwrai 400 jona narwk tongo, joto jaga o no narwk jaya phano chini Sorbong Ashram o narwkjak. Chini oro bo lokho omo no. Twma IAS, IPS, nini TCS, doctor, engineer de khailai mano. Hinkhe chini hostel ni hoite khe thangwi tabok college ni nokhajak bo tongo, baksa porei bo tongo, baire o bo thang porei no rohorjak porei tongo. Oro tei bishes khlaiwi buma bupha kwrwi jara tong thangnai, borok bo chikon somoio biscuit le nwi rok bai kwlang thangjakmani chwrai rok porjonto yachagwi oroni hoite khe torowi tabok phwrwngjak bo tongo. Jara 18 bosor kawi nokhai thangnai borok bo tongo, bo tahai bo tongo, borokni upojukto wngkha khe borok chwng tongliya, Maharaj chwng oro jagani thangra sinai bo tahai khe bo thangnai bo tongo, tak kwtal bo rwphaijak tongo buma bupha kwrwi khe. Hinkhe nwng norok bishes khai hwnkhe phai visit khainai ni pidi mungsa kok tei ma sanai chini Christian missionary song bo, bo tei haini same, chwng Christian missionary song no bo chwng belai ni kha kaham yapharo. Twma hwnmale ek somoi o chini oro borok phaiya hinkhe chini tabuk je bortomano je officer kotor kotor khe tongmani kisa misa phano chwng matro bwslwi hai kho si kuno buphang se wnglai maya kho. Chini Gurudev bono no sai kwlang thango. Nirok jibono no chini songstha bubar ta barodi bwkhwrwi khe si tong rw nai di. Chwng haini bagwi no bwi hai mwtai mangla ha pho, omo hai wngla ha pho, hin kuno chini oro ashram ni hoite khe kwtal chwng kuno block bo khaiya, chwng kuno omo bo khaiya. Chwngni oro chwngno je hajaknai, bo je upokar manai, je samung nangwi phainai, bono chwng je chuba masa chubai rohornai, bo tei hai chini ashram ni lokho hinkhe. Kebono chwng oro mwtai mangla ha pho, omo hai pho, bono bo chwng homa thangya, bo mangla ha khe mangla ha muai tongthung, chwngni kuno apotti kwrwi. Hai phano chini oro Santikali ashram no nwng hai khe bo tei khe ta dul hodi. Jara chini Gurudev age bo sai kwlang thango, bo thwiya kho swkang. Jokhon chwng class 3, 4 pore phoro chwng chakrakma o aswk khasi usi homaiya kho. Bwskango proman roi kwlang thango bo. Ang thwimani pore khe oro omo thwimani hi saya kho aphoro. Chakrakma nailai phoro. Chakrakma o chini Gurudev first rinai kanoi phoro. Aphoro no tabok je omo wng tongmani, o sobi mura hin bumung kwlai lai tongmani, aphuru bo sai kwlang thango, oro twi to wngnai. Tei bo sai kwlang thango, tongma hin twi botogo hin rung kalai phoro, tak je chwng omo wnglai tongmani, kok banglai tongmani, mai khlai thangsa mai chalainai, nokhla thongsa tonglainai hwnmarok. Kwbwi kwbwi gotona no nukjagwi tongo tabok. Hinkhe nwng bo tei hairokno khus khai nai phaidi, jara oro songstha twi tongnai, chini Maharaj songrok tongo, tei chini omo kaka bobo Mohonto no nokhung hukung kwrwi khe tongo, Goyamini Jamatia songrok bai malai kok sai nai phaidi. Nwng je samani bo belai kheno chajakliya ashram ni hoite khe phaiwi nai phaidi. Tamo bwla naila hwnkhe sinai, sila hwnkhe si nuknai, nukla hwnkhe si rwngnai. Haini bagwi nono chwng koboknai, ashromo phaidi, visit khai nai phaidi, chwrai chini oro tongo kwbangma no, oro phwrwng tongnai bo tongo, puja khainai bo tongo, puja ni part puja khaio, phwrwngnai ni part phwrwng tongo, samung khainai ni part samung khai tongo, omtahai songstha no nwng je kok khwnathoya kok samani, bono nwng jodi si rosai nala hwnkhe teibo chao, je nwng omo hairok sawi jodi si tongma hwnkhe nini uporo bo sababik case khaijaknai, twma hwnmale nwng ojotha nini kuno proman proof kwrwi, nwng je Gurudev ni yakung twi suwi nung lai pho. Nwng school porai phaila hwnkhe, master no nukla hwnkhe, chwng sir kaham tong hi khunulaimani. Bo kuno chikon thangmani ya. Gurudevni yakungo je twi sui nungmani, bo hwnkhe no janijar attadik biswas, janijar bwkhani biswas. Hinkhe nwng oro no nono buchiya na, nwng nono buchilainai, nwng kuno besi laiwi lekha porijak ya. Besi omo wngjak ya. Hani bagwi no nwng bui yakung khunuma rok, bui yakung chibai rwnglaima rok no nwng ulta pulta kok sai tongo. Master no chwng sonman rwlaimani se, chwng tak Kokbar Pronti Baba Goria ni puja somoyo chwng bo thango. Chwng ei je Jamatia hisabe oi, omo gandar, mwtai gandar hi. Chwng kila bo thangwi mwtai khunulaio. Oro jaga o thangphuru chwng Mohonto rok, nini Bogla rok kwbangma no achogwi tip silaio. Chwng boni oro jotono no khunui phailaio, kwpal tip phuljagwi. Hinkhe bono bo tei hai kaisa se Hindu dhormo o khe no omo se riti se tongo. Guru ni proti o shraddha rwmani. Guru tin jona kao, sikha guru, dikha guru, kormo guru hin tongo. Kormo guru hwnkhe buma bupha. Bo samung khaiyani phwrwngnai, kok salaiyani phwrwngnai. Dikha guru hwnkhe school master rok. Borokni proti o chwng thangla hwnkhe malai langkhe sir kaham de hinwi chwng tabwi yak rogwi yakung rogwi khunu. Dhormo guru hwnkhe tak Maharaj song hai. Borok khe sudu dhormo ni proti o kok sai khna rwnai. Nwng boni o kaitham o kaisa no phano maya ni bagwi ni tini omo hai obostha khe kok sao. Nai phaidi, phaidi, chini oro phaidi, Sorbongo chwng nono kuno khaiya, nai thang phaidi, visit khai thang phaidi, nini YouTube o nwng tisanai khe tisadi, chajak ya khe ba ta tisai ba tongdi, phai nai phaidi chini oro Sorbongo.